Ramchung ramleng in ka thawng chimnak video rak zoh rak ngai tawntu nulepa hi kom don nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Meithlan na hlei li si US lei ah cun Kawlram lei ah na hlei nga zing lei ah si lai i tuta tuzan cu ka van tlai pah a ruang cu thawngpang ka van zoh tikah khan thawngpang ṭha thawngpang pipa deuh kha ka van hmu lem lo i Kawlram lei thawngpang te Kawlram lei media pawl nih mu anmah lei zing lei ah khin an van ṭialmi khi ka van hngak pah i asinain thawngpang pipa tu tiang ka van video ka van tuah tiang ah hin um lo caah khan kan hmuh tawk le kan theih tawk te tu kha i hrawmhnak kan van ngei hna lai. Le pakhatnak bik ah van lut colh u sih law hika thawngpang pakhat te he AA kong he pehtlai in te hika an van ṭialmi pakhat cu AA nih cun anmah an ukmi le an control mi hmunhma ah khan motor pawl cu cycle hei ti bantuk pawl kha mu ṭha tein license kha an chuahpiak hna an ti kha an serpiak hna ti kha thawngpang kha hika zawn ah hin van hmuh khawh si. Hi nih hin zeidah langhter ti si ahcun AA nih cun an control mi hmunhma ah uknak ṭha tein an kalpi khawh, an ser khawh ti kha fiang tein hi thawngpang nih khan mu a langhtermi si. Cucu khatlei kam ahcun hngar zong an um ngai, upat awk zong an tlak ngai tiah ka ruah. A ruang cu dothlennak hi a dih rih lo nain anmah an control mi hmunhma ah uknak ṭha tein an kalpi khawhmi hi an ṭhawng khatlei ahcun mu an ṭhawnnak le thil an ti khawhnak kha a lang a langmi si. Khatlei kam ahcun AA nih uknak an kalpi ning ahhin atu bantukin ngunkhuai an lakmi hei ti bantuk a dangdang zong ah khan mu mipi an zainak le mipi an i lungsi lonak kha zeimawzat cu a um tawn, um pah ve. Asinain tam deuh ahcun AA nih an control mi hmunhma ah hin uknak ṭha tein an kalpi khawh ti kha a si. Cu lio ahcun thachiatnak tu ah hmang hlah usih law kannih Chinram ahcun kan lak ciami kha hmunhma pawl kha an kan nawr cuahmah mi khi si. Kan dirhmun van tahchun van cawi chunh tikah hin ngaihmawh chia, lungmawh a fak, ti zong cu thleidan thiam hmanh si ti lo. Tluk dirhmun cun kan dirhmun he tu kha a van i thlau i zei si hmanh ah kan thazaang le kan dirhmun nih a tlinh lo tuk ruang zong ah cun a si kho men i hmailei kan dirhmun tu zeidah lawh te lai khuakhang laireltu Pathian siseh cun dothlennak ah kan hruaitu kan pale hna nih zeitindah khuan khan zeitindah khuan ruah timi zong cu kan miphun le kan ram caah a biapi ngaingaimi biakhiahnak sertu a si te lai ti hi ka zumh ning le ka hmuh ning si. Cun hi e kong he pehtlai in khatlei kam ah cun AA hi harnak an tonmi tampi um ve. Khi bantuk uknak an ser kan ti tikah khin tluang tein an ser kho ve lo. Anmah khi a lamkip paoh ah an rak tluang in an ṭha thlu ve hlei lo. A ruang cu thil an tonmi, an duh lomi, an ruah lomi mu khi thil zeimawzat an tonmi khi a um peng ve. Cu bantuk chungah cun a biapi ngaingaimi cu atu hi Burma Campaign for UK timi le atu UK a ummi Rohingya miphun pawl mu i hawikomhnak BROUK timi pawl nih khan biatak tein UK cozah sinah hin an chimmi a um AA kong he. Cucu AA nih hin Rohingya miphun hna cungah nuhrin covo an buarmi hi tampi a um. Ningcang loin an tuahtomi hna nu zei kan ti an tlaihhrem hi ti bantuk hna le cun mi sawsawh hriamtlai lomi mu hriam a keng lomi mi sawsawh nunnak an lakmi hna kha tampi a um ti si. Mah cucu UK cozah sinah tu Burma Campaign for UK le BROUK nih khan biatak tein an chim i AA hi phihkharnak tuah dingin an aupi cuahmah lio si ve. Cucu atu lio AA nih a chung tein lungretheihnak asilo ai ruahchan lomi thil pakhat a ton cuahmah mi si. Hmailei ah cucu an hlawhtling lo ma hlawhtling lo cu vum ko sehlaw atu atu lio te ahcun mah hihi AA nih ai lungretheihpi mi asilo ai thinhunpi mi zong a si kho. Cucu pakhat te an tonmi an ton cuahmah mi a ummi si ti kha van chim ka duhmi si. Le kha AA nih khan CB kha biatak tein a rak bawmh hna te. Asinain atu hi a bawm kho ti hna lo. Bawmh khawh ding zong kha a fawi ve ti lo. A ruang cu amah a lak ciami a hmunhma khi kaltak awk ṭha lo. Kan lak cang, ralhrang an thiang cang, an um ti lo tiin kaltak awk ṭha lo. A him khawhnak hnga ding caah ven peng hau. Cucaah cun a rian a tam, a lakmi hmunhma a tam deuhdeuh, minung thazaang tam deuhdeuh a herh te. Cucaah cun CB lei nih an hmunhma pawl an ven khawh nakhnga ding caah AA nih a bawm kho ti hna lo. Cu Falam a bawm kho ti hna lo. Cun atu zong Mindat lei Matupi lei biatak tein an ṭhuat cuahmah cunglei he tanglei he tu an ṭhuat cuahmah i cu zong ah cun a bawm kho te hna la maw theih si lo. AA in a bawmh khawh hna lo cun anmah tein i kham khawh ding zong kha a fawi ve fawn lo. Kan hnulei ah CB hruaitu cheukhat hna an rak chimmi cu kan lak ciami hmunhma kilvennak ding ah hin cu hmunhma kan rak lak lio kan thazaang nakin ṭhawng deuh le tlamtling deuh in timhtuahnak kan ngei. Kan i sersiam, thazaang kan i chap ti kha an chim len ko nain sullam a ngei tuk len ma tiah ka zum lo. A ruang cu ka dang ah hmun dang ka dang ah khin ral an doh lonak a tam tuk cang. Mu PDF cheukhat zong siseh cu na a hleice in Shan ramkulh lei ah ral an doh lonak a tam tuk cang i a fawi ral a daihnak hmun tam. Cu ral a daihnak hmun a ummi ralkap le an minung thazaang le hriamnam tampi kha a herhnak kha khan ah Chin ram ah tu an kuat thluahmah na thazaang an chap khawh thluahmah. Cu tikah cun kan i lungrual kanmah cio tein kan hmunhma hi rak kham khawh ding hi a rak har ngai ko rua ti hi kan ton cuahmah mi nih hin a langhtermi si ti kha hi pakhatnak te han van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah cun Falam kong kha kan van lut ta hna lai i Falam ah hin kan theih bantukin Falam pawlpi Falam te Falam Township Fellowship timi kha an um i cucu Dr. Run Bik nih a hruaimi NGO pakhat an si mu zatlang phu pakhat an si i cu nih khan cathanh an rak chuahmi kha nan zoh nan nam hmuh cio ko lai tiah ka ruah. Cu cathanh an chuahmi ahcun Kale le Falam kiangkap le Hakha lei ummi Falam ralzaam pawl mu an kir khawh nakhnga ding caah motor hlannak le an kir hnu ah thla hnih thla thum chung ei din dingmi facang ti le rawl kongkau ah bawmh halnak cathanh an rak chuahmi kha a si i khakha Falam mipi an lungput cu a si cang. Cunih cun vei hi Falam i a ummi hmunhma a khuarmi atu i Falam a van la ṭhantu ralhrang pawl hi kah dingin timhtuahnak an ngei ti lo, kah dingin mipi nih an duh ti lo ti kha fiang tein a lang. Mipi nih cun mah le mah le inn lo cio te khuasak le lairel kha an duh bikmi a si cang i ti kha an khuakhan lairelnak le cathanh an chuahmi tete hmang khin hmuh khawh si. Cun khatlei kam ah cun CNDF nih cun kah ṭhan khawhnak thazaang ngei hna sehlaw cu khi kah ṭhan khi an duh ko lai. Cucu chimphuannak nawl ngeitu Salai Timi Ṭhuat zong nih khan a rak chim balmi si. Thazaang ṭhawng deuh in kan ra ṭhan lai, kan kah ṭhan lai ti kha a rak chim balmi si. Asinain atu hi CNDF le Falam khuanu khuapa mipi hmuhning le ruahning kha atu hi ai khat ti lo ti kha online nih an cathanh chuahmi le an comment tete zoh tikah khan fiang te khan hmuh khawh si. E CNDF nih hin mipi nawl maw an ngaih lai maw asilo mipi nawl ngai lo in dah an kah ṭhan lai. Cu phun dang si. CNDF thih ngam in a ṭanhtu te kha pawl zong nih khan comment cheukhat an ṭialmi cu kha bantuk Falam kil ṭhannak ding ca i bawmh halnak cathanh an chuahmi tete kha an comment mi cheukhat ka zoh tikah khan nan duh le nanmah te khan ralhrang cozah sin zong khan hal ko u ca zeiruang kan pasal ṭha na nunnak tampi in an thap i thap i an rak lakmi kan khualipi cu ralhrang nih an van uk ṭhanmi ahcun zeiruang thla kir nan timh um nan timh hei ti bantuk te hna kha comment cheukhat kha a um. Le kei chim duhmi cu aho ho kha an sual ka ti lo. Ka chim ka langhter duhmi cu Falam kong ah khan mipi hmuh mipi duhning khuanu khuapa duhning le CNO CNDF hruaitu hna duhning kha ai khat ti lo. Cucu an dirhmun si. CNDF cu ti si ahcun CNDF cu dirkamhtu mipi nih Falam kah an duh ti lo si ahcun CNDF hi an dirhmun kha zei bantuk dirhmun dah a phan kho mu? Mipi nih an bawmh ti hna lo si ahcun an caah khan a har ngaingai. E kha tikah Falam kah an duh ti lo cun khoika dah ral an doh lai? CB sinah Tidim ah maw, silo CC sinah a harnak paoh ah maw, silo PDF sinah maw, Kale lei ah maw? Asiloah an hriamnam maw an chiah dih lai. Hiti bantuk kha thil cu thil pakhat khat hmailei ahcun mu a cang khomi dirhmun ka si. Atu an dirhmun hi zei kan ti ai laklawh saling te khi si i khatlei kam cu ruah zong khi a tam ngai. Le anmah nih cun i thazaang i ser ṭhan i hrim ṭhan ram le miphun zalennak ding caah biatak tein raldoh ṭhan cu an i thimmi le an duhmi a si lai nain mipi tam deuh nih khakha an duhpiak ti hna lo fawn tikah khan ai laklawh taktakmi dirhmun i an um lio te khi a si ti kha cucu online i catial le comment tete ka hei hmuhmi kha van hrawmh chih hna ka duhmi si. Mah te cu Kawlram kong he pehtlai khan kan ram kong he pehtlai in a tawifiannak te ka van chim duhmi si seh law. Le US lei ah kan van kal lai i mah te hi van zoh ta hmanh usih law. Nihin ah khan Minnesota Minnesota State i te House Fraud Prevention Committee a foinak cu Minnesota State chung i State House nih a sermi mu kha bantuk i tangka hlenthawinak dohtu phu committee nih khan cahmai 84 a ummi final report timi kha nihin ah khan an van chuah. Cu an van chuahmi chungah cun Governor a simi Tim Walz nih khan mu mah tangah khan tangka tampi a rak vaivuanmi kha hmuh khawh si i an tuak ning ah hin billion pakua hrawng a si lai ti si. E cu lawng cu si loin cozah bawmhnak khi ti le rawl bawmhnak mu food stamp hei ti bantuk hna le a dangdang bawmhnak i an rak ei hmuarmi kan ti le cu mah pawl hi vei si million 300 reng lo si. Medicaid bawmhnak i hlennak hlennak an tuahmi an ei hmuarmi hi billion thaw billion pakua rengro a si ti kha si le a tam taktak kha si. Cucu nihin ah khan Minnesota House Fraud Prevention Committee nih nihin ah cahmai 84 ummi final report kha an van tuah i cu report chungah cun hika ah Governor simi Tim Walz le state hruaitu tampi kha sualphawt le mawhchiat kha an tong. Atu ning si ahcun biatak tein an kong an ceih hna lai i dantatnak fakpi in a tuar khomi dirhmun an si ti kha hika zawn ah hin van hrawmh hna ka duhmi si. E a si ahcun thawngpang dang ah kan van kal hna lai i Trump le China President an i tonnak kha minute 10 hrawng te a sound video kha ka rak tuah cang. Kha chungah khan China nih US US ram in gas le oil pawl tampi cawk dingah hnatlaknak a ngei ka timi kha mu ka video hmasa khan ka van chim cang i cucu US ah hin thawngpang ṭha ngai ngai si. A ruang cu US ah hin vaya oil hi US ah a chuak lo si lo. Texas, Louisiana, cun Oklahoma mu cun Philadelphia hi ti bantuk state ah hin oil a chuakmi tam taktak khi a si i mah cucu Trump nih kan cawh lai, kanmah nih kan zuar lai, ramdang ta kan caw lai lo, kanmah tu biatak in kan cawh lai i cu kan cawhmi cu kanmah nih kan hman pinah kan hman cawk lomi ramdang kan zuar lai. Mah kha Trump nih cu a rak kalpi lengmang mi khi si i khahlan cozah nih khan an cucu policy cu an rak doh ngaimi khi si. A ngaingai cun van tuak u sih law US Department of Energy nih a van tuak ning ah hin US nih hin China, Russia le Iran nih an chuahmi ram thum bawm in an chuah khawhmi oil nakin US ram khat lawng a chuahmi hi a tam deuh lai ti si ka an van tuakmi hi van zoh ko lo hmanthlak an van langhtermi hi mu. Cutluk cun US ah hin oil le gas hi a chuak ve mi si. Mah cu China nih khan tampi cawk ding khan a lung a tlin tikah khan US ah hin thawngpang ṭha ngai ngai a si. Kha bantuk oil cawhnak an van on ṭhan oil company tam an van on ṭhan sia rian cu oil a chuahnak state chungah khan cu rian kha cu duh le duh lo bak kha si lai. Zinglei in a chuak lai, zanlei ah rian dang na lut kho lai. Cu tluk cu rian kha a tam lai. Rian a tam ahcun mipi kha tangka an ngei. Tangka an ngeih si ahcun thil an duhmi kha fawi te an cawk. Thil an duhmi cawk khawh cun business kha sushi te hna, grocery store te hna mu kha zei kan ti lai business kha a kai thluahmah khomi si. Le cucu ai pehtlai viar oil man te hna cun tariff he ti bantuk te hna he rampi economy he direct bak in ai pehtlaimi si. Cucaah China nih US oil kha tampi a cawk siah khan cun cucu US ram caah khan cun mipi hna caah thawngpang ṭha ngaingai si ko timi te kha hika hin US Department of Energy nih an van thanhmi te zong kha van in hrawmh chih hna ka duhmi si. Cun hika van zoh ṭhan u sih law The Jerusalem Post nih a van ṭial ning ahcun Iran nih khan rianṭuantu 40 renglo ummi tilawng pahnih kha an tlaih an hren hna ee ti si. Cucu zei ruang thla an hren hna ti si ahcun RIGC nih hin vei nih an hrenmi tilawng hi anmah lei ni thum ni ah khan SC Francesca timi le Depaminodas timi a si i cu chungah cun rianṭuantu 40 renglo an um. Cu lawng pan hi Montenegro le Croatia, Ukraine le Philippines in rianṭuantu hna kha cu lawng pahnih chungah khan a ummi a si. Cucu RIGC nih zeiruang thla hi lawng pahnih hi an hren hna ti si ahcun mah hlan deuh khan US nih khan Iran lawng kha a rak hrenmi a rak tlaihmi kha um ve. Cucu lehrulnak ah kan tuahmi si ti kha an ti i media cheukhat an van ṭial ning ah khan cun Iran nih khan China le US nih the Strait of Hormuz timi zinam phorhnak tilawng lampi kha on dingin an hna a tla veve timi thawngpang a van len hnu ah khan Iran nih vawleipi theih an van chim colhmi cu the Strait of Hormuz cu on peng a si ko mah hnu zong ah ai ong peng ko lai ahohmanh kan kham ti hna lo ti bantuk kha thawngpang an van thanh e ti kha media cheukhat nih khan an van tial. Asinain Iran hi a lung a khong peng rih tu tiang ahcun te US nih hin a duh ning ngai in Iran nih hin a zul duh lo tu tiang a lung a khong peng i China he na ton ning na tonmi zong chu a dih rih lo caah khan Iran kong he pehtlai in zei kan ti la final decision a donghnak bik biakhiahnak timi kha a fiang ngai rih lo. Cucaah cun Trump le a hawile pawl US an van kir tikah zeitindah thil sining kha a fiang deuh khan a lang te lai. Le mah te kha van in hrawmh chih hna ka duhmi si. Cun tutan i China ah an va tawnmi kong he pehtlai in a lar ngaimi pakhat cu zeidah a si kan ti si ahcun mah hmanthlak hi si. Le ngakchiapa te hi nan hmuh ko lai hi Elon Musk i a fapa X timi kha si le a dawt taktak mi kha si. Hi a fapa min cawi in atu Twitter zong kha X tiah a thlennak kha si. Mah kha kha si mah a fapa te hi a vai kalpi le cu mipi le khika ah cozah lei security lei maw mipi pa deuh kan ti lai cu hi kha bantuk i a va lut khomi a vai tel khomi hna nih hin an zoh ngaimi cu hi Elon Musk hi a fapa te hi a si e ti si. An pa fa hin tutan cu an lar ngai. E, mipi zong nih khan Elon Musk ka mu amah Tuluk lei zong nih khan he hma nih khan a thlakpi nak kha video khan tampi hmuh khawh si e. Tutan nih US hruaitu le China hruaitu i tonnak ahcun hi te hna pa fa pahnih hi mi mit a la bikmi cu an si ko ti kha media cheukhat nih khan an van ṭialmi si. Cun theihtlei ngai pakhat a simi cu tutan an i ton ah hin China cozah hi mu ai ralring tuk i a hleice in security lei ṭuanvo ngeitu hna hi an ralring tak i cucaah cun mah cozah lei aiawhtu pawl, cozah lei palai pawl hna zong kha an phone hi inn chungah i tonnak hmunhma ah khan i luhpi khawh a si lo. Le hi hmanthlak kan hmuh bantuk hin ṭuanvo ngeitu hna nih khin an phone khi an lakpiak, an fimpiak ṭha tein an check piak dih hna. I tonnak chung hrimhrim ah khan an phone hi luhpi khawh a si lo. Cucu President Trump tal in Marco Rubio te hna, Pete Hegseth te hna, midang dang mu an phone an luhpi kho lo ee ti si. Zei ruang dah ti si ahcun vawlei cungah a ngan bikmi ram le a ṭhawng bikmi ram, ram hnih i upa hna, hruaitu hna an i tong. Cu hruaitu hna tonnak ahcun pakhatkhat thil cang sual um sual sehlaw ram hnih caah khan mualphonak, ningzahnak mu a chuak khomi dirhmun a si. Cucun zeidah um rih kan ti si ahcun The Temple of Heaven timi hlan lio mi cozah khi amah Tuluk pawl nih an rak upat ngaingaimi an temple hlunpi kha mah va zoh i an kalnak ah khan Trump kilvengtu secret agent pawl kha mu makha tampi na tel ve cu tutan ah khan le mah pawl le mah China palik pawl kha tlawmpal te kha minute 30 hrawng kha an buai. Cu zeiruang thla an buai kan ti si ahcun mah the the Temple of Heaven timi hmunpi an va luh lai ah khan China palik pawl nih khan ṭha tein an rak cawngh hna i kha Secret Service pawl kha luh ve an van i timh tikah khan kha an rak kham hna. Mi 30 hrawng kha an i el, thil sining kha an i chim. Mah mi 30 hnu lawng ah khan secret agent pawl kha service pawl kha an va lut khomi khi si. Uh, Cuni cun China cozah nih khan zeitluk in dah ai ralrin, zeitluk in dah security lei kha biapi ah a chiah. Kan mual a pho sual lai timi kha mu an khi an ṭih taktak mi kha si. An ton lan hrimhrim hin a thla deng a thla deng khan Trump le a hawile pawl China an va phak hlan zarhhnih zarhthum duh lio khan atu i an umnak Beijing khuapi hi mu Beijing khuapi hi ṭha tein China cozah nih hin security khi a check viar cang. Cun lam kip ah hin camera pawl mu CCTV ṭha tein an an bunh dih. Fox News i bia a chim tawntu Brett nih khan a van chimmi zong kha a hmumi nan um kho men. Inn pakhat te hna an camera pahra te hna mu lamkam mi inn hei ti bantuk le camera chiahnak remnak hmun camera khi tor khan chiah viar si. Cu tluk cun an ralring. A ruang cu atu lio hi Trump hi huatu le dohtu zong tampi a ngei. Cucaah cun an ram China um lio ah thil pakhat khat a can sual si ahcun cucu China kha vawlei cungah a mual a pho tuk ding si. Cucu an ṭih tukmi a si caah hin security lei hi biatak tein an van a biapi an chiahnak si ti kha kan van hrawmh duhmi hna si. Le nihin hi an tong ṭhan lai, a voi an i hnihnak na tong lai i ka video hmasa ka chim cang bantukin a voi khatnak ah Taiwan kong tlawmpal an i ceih, culawng silo Iran kong tlawmpal an i ceih, cun trade and economic cooperation pawl kha tlawmpal an i ceih te, tlamtling tein an van i ceih kan ti lai cu. Atu an i hnihnak ah hin maritime security le tu AI fimthiamnak kong hna zong kha nihin ah hin biatak tein ceih ding khi si. Cucu update um si ahcun video dang ah kan hrawmh ṭhan te hna lai i tutan i kan van hrawmh khawhmi kha mah vial van si seh law nan dihlak cung ka lawm. Next video ah kan dihlak kan tong ṭhan hna lai. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.